Цо-цо хӀалихьатал бахикъосаз блогерас абула, цинги жакъа бугеб суалха, идараги, муфтиятги, нилъер гӀалимзабиги хӀинкъулел ругила, жигьад гурила даже жи хӀарф абизе. Ле, хӀалихьат, бахикъос, гӀанкӀ гӀадинаб ракӀгун тӀурарав мун жакъа экраналъул доб рахъалсан кӀалъалев гьанив лъиде? Лъиде суал? ХӀинкъичӀогойищха мун тӀурарав гьаниса? ГьедигӀан дуй хирияб Дагъистаналъул агьлуги бусурбабиги исламалде ахӀизе гьанив щайха чӀечӀев? Мугьажирила цӀар дуца дудаги лъун, гӀанкӀил гӀадинаб ракӀгун тӀуризеги тӀурун. 70 гӀалимчияс хӀинкъунищха жиндир рухӀ кьураб? ГӀакълу букӀин кколагури нилъер гӀолохъаби, гӀолохъабазе буго хитӀаб. Бицея нужеца. Эмен чӀван кьвагьараб мехалъ, инсул бакӀалде вахъе абидал, вас метер чӀвазе бегьулев, хӀинкъунищха рокъов чӀарав? Вахъун хӀалтӀи гьабунагури инсул бакӀалда имамлъи. Вац кьвагьараб мехалъ, вацасде абулеб буго, вацасул хӀалтӀи продолжать гьабе исламалъул. ХӀинкъун рокъовищха чӀарав вац, вахъун вацасул хӀалтӀи гьабизе кканани? Муфти кьвагьун кускал гьанал 150-200 метралъул территориялда гӀодулаго, бусурбаназги, бусурбанал гурезги бищун кумек гьабун, ракӀаризеги ракӀарун, хабалъе муфти кьун кӀиго къо инчӀеб мехалъ, гӀалимзаби цоял жундур гӀумруялда хӀинкъун, цоял Аллагьасда цебе жавабчилъиялда хӀинкъун, цоял цойги сабабалдаса хӀинкъун, кинавниги нациялъул даргабазул, лаказул, лезгиназул, лъарагӀазул, магӀарулазул нахъе къан, дида кӀоларо, дида бажаруларо, дица тӀаде босуларо абураб мехалъ, хӀинкъунищ муфтияс идараги муфтиятги тӀаде босараб? Кьехале жаваб. ГӀакълу бугури нилъер. Босулеб мехалдаги кутакалда вохун, гъира-шавкъалда ищха гъосго босараб? Бугогури гъоб кинан гъоса тӀад щварабали интернеталда, ютубалда, выборы муфтия, 98-й год, набрать гьабе, бокьарав чияса бихьула. КигӀан захӀматалда гъосго босулев вугеб, бицунаги буго гъос. Жакъаги чӀаго вуго, даргабаз вищун кӀодо гьавулев гӀалимчи вуго Мирза-ХӀажи. Мирза-ХӀажицаги жинда кӀоларин абураб, Арсаналицаги жинда кӀоларин абураб, МухӀаммад-ГӀалицаги жинда кӀоларо абураб баччизе гьир тӀад лъурав чи кканила жив. Жиндаса хвезе мустахӀикъав чиги гьечӀилаха, гьедин Аллагьасе гӀоло хвезе рази вугилаха жив. Нужеца кумек гьабунани гьабилилаха жинца гьеб. АбичӀива, кинавниги гӀалимчияс тӀад рекъон, АхӀмад, дуца босизе ккола тӀаде абунраб, одним голосом тӀад гьеб жоги ккезе гьабун, гьагъаб къварилъуда хадуб, нужеца данде хӀалтӀанин жаваб кьезе бугинги абураб, жакъа щибха ккараб цо-цо чагӀазе? ХӀинкъунищха гъос гъоб тӀаде босараб? Гъол пихъазулги гӀадада абураб жо гуро дица. Балагье, жакъа идараялъе зарал гьабулев щинав чиясе идараялъул пихъалаздасан цин кайфават гьарулел руго. Нужеда ккезе бегьула, щиб гьас бицунеб жойила абун. Гьедин буго гьеб. Дида лъала бихьинчи. Цинги гъоб парк рагьулеб мехалда, цинги бадивги валагьун, нужеца гьениб высотный домги лъезе бугил, нужер бизнесги гьабизе бугил, гьанир ругел бизнесалъул чагӀазул даран-базарги гъурущги холебги бугил, жудор ракь гьечӀонаниги администрациялъ гьеб благотворительный общественный пользаялъе кьураб ракь жиндир выгодаялде хӀалтӀизабулев хӀалихьат, кӀал гьикъун бади-бадив имамзабазе, гӀалимзабазе кӀалъалев вукӀарав, жакъа кверги кьун рада-радал гьеб паркалда свераби гьарулев. Дида лъала гьев, цӀар ккунги лъала гьев. БичӀчӀулеб бугеб, гӀолохъаби. Добго духовный централда свердулеги лъала, жакъа къоялде щвезегӀан статьябиги хъварал, цинги сторисалги лъолел, идара гьадинаб бугила абун гъоратӀилалги речӀчӀулел, жал кайфаватги гьарулел дораги ун. Гьеле гьеб буго хӀакъикъат. Гьадинаб благотворительность идараялъ гурищ гьеб гӀадамазе гьабураб? Жакъа бихьизабе, дуниялалда киб бугеб кӀалъазеги лъаларел, рагӀизеги рагӀуларел нилъер диналъул вацал, нилъер диналъул вацал чан гьечӀел гьединал, глухонемые абулаха гьезда. Гьагъазулцин ургъел гьабун, жакъа идараялъ, муфтияталъ, отдельный рузман къоялъ машгит чӀезабун буго, имамас гьабураб вагӀза аскӀов чиги чӀун, гьеб мацӀ, ишарабазул мацӀги лъалев, гьагъал чагӀазе гьеб вагӀза ишарабаздалъун щвезабулев. Дагъистан гурого, киб бугеб гьеб, диналъул вацал? Гьеб идараялъ гурищ гьезул ургъел гьабун гьабураб гьеб? Гьеле пихъ. Гьеб пихъ буго дица абулеб. Къоле второй линиялда буго гъодинаб машгит. Дагъистаналдасаго мацӀ лъаларел глухонемой нилъер вацал рачӀо, рохуца холаго роржули гӀадин уна гъораса, гъоб вагӀзаги рагӀун. Нилъеда гӀадин гӀенеккун рагӀуларелъул гъоза гъоб. Дора Редукторныялда буго незрячий лъималазе Къуръан малъулеб мадраса. Ограниченный, цинги возможность гьечӀел лъималазе малъулеб цойги мадраса. ГӀилмуялъул рахъ босе, благораживание города Дагестана босе, цинги къватӀириччалел 20 къоялъ мадрасаял жанив вукӀарав васас исламалъеги жамагӀаталъеги гьабураб пайдаялъул бицана МухӀаммад Сайфуллаица. ГӀаза-гӀазар гьечӀин нилъер гӀолохъаби, жудур ватӀанги тун, гӀагарлъиги тун, жудур магӀишатги тун, яшавги тун, бизнес гьабизе бокьараб добги тун, рукъ байги тун, 10-15 соналъ Россиялъул шагьаразда. Щай дол дора ругел? Красноярскиялда вугев цо нилъер представителас бицана, 35 соналъ дова вугев лезгияв Юждагалдаса нилъер дагъистанияв ватанил, какги баларев, цинги никахӀ-магьариги гьечӀого, гъой гӀаданал цадахъ житги гьавун вугев, ункъго лъимерги бугеб. Цинги сагӀат, 2 сагӀаталъ гъосда гьабураб кӀалъаялъ шагьадатги битӀун буго гьев лезгияс. Бусурбанчи жив абулев чиха, шагьадатцин битӀизе лъаларев. НикахӀги гьабун буго, лъималазаги как-кӀал малъун буго. Цинги гьагъаб ургъелги гьабун, доб гӀаза-гӀазар километра Сибиралда 7 соналъ гьав гӀолохъанчиясе щиб билун, щиб камун гъодова вугев? Гьадав бакӀалда инеги ун, гьагъав дагъистаниявги вата, гьесда лъикӀаб тӀабигӀатги малъе, гьесде хӀалтӀи-дагӀватги гьабе абун витӀараб организация гурищха муфтият? Гьеб лъикӀлъи гӀоларищ гӀадамазе? Щиб камун бугеб? Щиб камун бугеб, диналъул вацал? Кутакалда лъикӀ абун Мурадуллагьица, щиб бицине лъаларого, щиб гӀайиб чӀвале лъаларого, чӀужугӀадан кӀалъачӀого бегьуларищил? Бегьуларо. Жакъа хасго бегьуларо. КӀалъазе махщелги бугонани, журналистикаялъула профессиональный специальностьги бугонани, щайгъо юцӀцӀухӀун чӀезе кколей? Нилъер лъимал жакъа атеистал лъугьунел руго. Жакъа 15 сон барай ясалъ инсул бадиги ялагьун абулеб буго, 3 соналъги хӀехьела, цинги дун дудаса нахъе инил абун. ИчӀабилеб класс цӀалулев васас имамасде абулеб буго, дун Аллагьасда божуларил. Щай юцӀцӀухӀун чӀезе кколей, интернеталда 10-20 соналъ нилъ нахъеги кколел рукӀаго? ЮцӀцӀухӀун гъой чӀаниги, нилъеца юцӀцӀухӀун чӀоги абун гьаризе гури гъодине цинги специалистасдаги журналистаздаги гьаризе кколеб. Гьа, гьеб бичӀчӀанила шаргӀалъ щибил абулеб, шаргӀалъ щиб абулеб абуна гури Мурадуллагьица. ТӀадеги жубазе бокьун буго, дов аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, накълулъун, цинги халифаяс Абу Гьурайратида, радияллагьу гӀангьуяса, борхараб суал, жаваб тӀалаб гьабун, цӀехедал доб Рамазан моцӀалъ къаси рос-лъадиялда гьоркьоблъиги букӀун, кьижун ккарал чагӀи, рогьалил какги ахӀун хадур макьидаса рорчӀарал гьезул кӀалалъул хӀукму щибила цӀехараб мехалъ, Абу Гьурайрат кколаха, радияллагьу гӀангьу, бищун гӀемер аварагасдасан умматалъе хӀадисал передать гьарурав сахӀабияв. Нилъер Дагъистаналдаги вукӀарав сахӀабияв. Гьес абула, гьев чиясул кӀалги холил, Рамазан моцӀ лъугӀиндал гьес гьеб кӀалги бецӀизе кколил абун. Халифас абула, чӀайил. Вилълъайила нужер кӀиявго пуланав чи дой ГӀаишатихъе, Мурадуллагьица абурай хъизан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе айила, гьелдаги цо цӀехейила. ЧӀужугӀаданалда цӀехе шаргӀияб фикъгьияб масъала. РагӀулеб бугеб, гӀолохъаби? Лъазе ккола нилъеда тарихги, лъазе ккола нилъеда шаригӀатги. Бокьа-бокьарав блогерас бицарабщинаб жоялдаги божун, фанатизмалда гъоркьги ун, бегьуларо нилъ гъоб гъотӀол тӀамах гӀадин гьороца гьаниб хъамидал гьаниб бортулеб, гьаниб хъамидал гьаниб бортулеб. Щибха долъ абураб? Долъ абуна, Абу Гьурайратида бичӀчӀун батиларил гьеб суал. Ва кинанха бугеб? Валлагь, гьадинан гьабунилаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъараго черхалъа лъинги бахъун, дальше кӀал кквезе бугил гьев чияс, гьесул кӀалги бегьулел. Гьеб хабарги босун халифасухъе чи вачӀараб мехалъ, Абу Гьурайратиде абидал, Абу Гьурайратица абула, дида мекъи бичӀчӀун букӀун бугин, жиндир гъалатӀ жинца хисизабунин. Я свою ошибку исправил. Гьадаб бакӀалда ГӀаишат юцӀцӀухӀун чӀезе шаргӀалда рекъон бегьулаани, гӀолохъаби, жаваб кье нужеца гьанже. ЮцӀцӀухӀун чӀанани 1400 соналъ уммат гъалатӀалъуб ккелаанищ? Гьелъиеги жаваб кье. КӀалъазе ккараб бакӀалда кӀалъазе ккола чӀужугӀадан, гъос абухъе, нус-нус руго мисалал, гӀаза-гӀазар бихьинчияс гьабичӀеб бихьинлъиги бахӀарчилъиги гьабурал руччабазул исламияб динияб историялда жанир. КӀалъазе ккараб къоялъ кӀалъазе ккола, гьабизе ккараб къоялъ гьабизе ккола. ГьабичӀогойищ ГӀашилтӀисе руччабил АхӀулгохӀалдаги рахъун, бихьинал чагӀазул ретӀелги ретӀун, папахабиги ретӀун, хвалчабиги къватӀир рахъун рагъарал? ШаргӀалдаги данде кколарогойищ гъоз гъоб гьабураб? БичӀчӀулеб бугищ, гӀолохъаби? Жакъа гьабизеги ккола, цинги гьабичӀонани гьабейила абун нилъеца гьаризеги ккола. Гъов идараялъул бетӀер, муфти, цинги гьесул бищун цӀодораб пикру. Жакъа дуниялалда тӀад босанани, жигьад абураб фатва щай кьечӀеб муфтияталъ, гӀалимзабаца абун, кӀал гьикъун гӀолохъаби цинги полоп кӀалдибан кӀалъалел руго, блогерал, хӀинкъучал. Щай кьечӀеб? ХӀинкъунищха кьечӀеб? ХӀинкъиялъищха гьагъаб открытый конференция 2 сагӀаталъул гьабураб? Нужее бокьараб къагӀидаялъ шаргӀалса кӀалъайила абун, открытом обзоре муфтияс рагӀи кьураб гӀалимзабазе. ХӀинкъунищха? Гуро. БитӀараб буго, хӀинкъун гӀадада нилъер гӀолохъабазул гӀумру хвеладай, битӀеладай абун. Гьеб буго битӀун. БичӀчӀулеб буги, гьагъаб тӀубараб моцӀалъ идараялда тӀаде тӀилал речӀчӀулел рукӀарал блогерал, ахиркъадги идараялъ гьабураб хӀукмуялъул рагӀи-рагӀи ккун жудоца абулеб бугогури, нужеда бихьичӀеб гьеб ролик. Щиб хисизабун гъоз жаваб кьураб гьабсагӀат? Идараялъ бица-бицараб жо бицанагури. Щайха жигьад абун фатва кьечӀеб? Во-первых, шаргӀалда рекъон нилъер идараялъ гьеб фатва кьезе кколаро. Вообще кколаро. ШаргӀалда рекъон цо пуланаб бакӀалда жигьад бугониги, гьениб жигьад буго абун фатва кьезе кколаро нилъеца. ГьечӀо гьеб тӀадаб. Цо. КӀиабизеги, гьанирги рукӀун гьебго щинаб расстояниялдасан рикӀкӀад. Доба бугеб кинабниги детально, щибаб условия, шартӀ жигьадалъул изучить гьабун лъалаги гьечӀого, дора ругел гӀалимзабазда тӀасаги рахъун гьаниб фатва кьезе шаргӀалъ нилъее ихтиярги кьоларо. Гьелъие мисалги бачана гъов СултӀан МухӀаммад Кьохъа, 79-абилеб соналъ гьанирги рачӀун, дор чечаназул рахъалсан бандподполье. Дора пуланаб гӀараб улкаялда ругел шейхаз чечаназдаги Дагъистаналдаги гъазават бугин, жигьад бугин, фатва кьунин абураб мехалъ, дос абун буго, жакъа жиндир 70-ялдаса нахъ сон бугил, кӀиябго хӀетӀе хабалада жанив лъурав чи почти жив вугил. Гьабгощинаб заманалъ жинца гьабураб тадрис, гӀилму цӀалиги, гӀилму малъиги, гӀибадат-тӀагӀат гьабиги цо рахъал цӀадирабалда лъунани, цояб рахъалда лахӀзаталъ жигьадалда тӀадги вукӀун хвей, гьаб цӀикӀкӀараб бугил Аллагьас цебе. Вохуца холаго босилаанил жинца гьеб хвел. Амма гьечӀил. Гьедин бугин фатва кьезе дозулги шаргӀалда рекъон ихтияр гьечӀил. Нилъер гӀалимзабаца фатва дозул гӀалимзабазда тӀад тана. Нилъеца абула, дова хваравщинав лъимер букӀа, чӀужугӀадан йукӀа, бихьинчи вукӀа, гьел чагӀи шагьидзаби ругил абула нилъеца. Гьезул хвелги талихӀаб бугилги абула нилъеца. Дуниялалда тӀад лъицаги гьабичӀеб практика, рогьалил какда гӀаза-гӀазар чи моцӀалъ хьвадун, гӀодун, ахӀун, Аллагьасе руссун, Аллагьасе кӀанцӀун гьебги гьабуна нилъеца. Цоги лъица гьабураб, бихьизабе. Гьелда хадубги, диналъул вацал, бищунго цебе ккараб республика нилъер ккана, 50 миллион благотворительный кумек гьеб Гъазаялда бугеб къварилъиялде битӀарал. Бече-бечедал Катаралдаса ун, Эмиратал, СагӀудия, гӀарац гьечӀого, бечелъ гьечӀого ругел чагӀищ гъо бусурбанал хӀукуматал, бетӀерги бусурбанав вугел. Лъица нилъеда цебеккун гьеб кумек гьабураб? Идараялъулги инсаналъулги инициативаялъ гурищ, гӀолохъаби, гьеб гьабураб? Бихьизабехъали, 50 миллион уже битӀун гьеб кумек доба щвезабураб хӀукумат цониги. Турциялъищ гьабураб, лъица гьабураб? 3 миллион гурого чи гьечӀеб Дагъистаналъ гьабуна гьеб бихьинлъиги. Бищун цебе беженцал принимать гьарураб хӀукуматги республикаги Дагъистанги Россияги гури, гӀолохъаби. Щайха бихьуларин нилъеда гьеб? Гьеб хӀинкъунищха гьеб гьабураб? Гуро. КъваригӀараб жо гъозие нилъехъан жигьад абураб фатваги бахъун, щиб лъали, гьебги абила, цинги лъугӀизабила. Гьезие къваригӀун буго, идараялъ фатва жигьад бугилаги абун кьезеги кьун, цинги нилъер гӀолохъаби дораги кӀанцӀун, гӀаза-гӀазар гӀолохъаби гъоб 5-гуги 56-гуги километр бугеб кусокалда жаниб миллион чагӀи ракӀаризеги ракӀарун, сионистазги гьел шайтӀабацаги ункъо-щуго ракетаги речӀчӀун гъора тӀепине къваригӀун буго гъозие. Гьебги гьезие бугеб Западаса, НАТОялдаса заказ буго. Гьеб заказ тӀубалел чагӀи гъол хӀинкъучал гӀанкӀалги руго. Гьеб буго гъозе къваригӀараб жо. ХутӀарабщинаб жо идараялъ бицараб къагӀидалъ бицана гури, мун щай унарев жигьадалде абураб мехалъ, это не твоё дело илан абулев. Бихьули, гӀакълу букӀин ккола гӀолохъанчиясул. Гьеб буго гъозе къваригӀараб жо. Гьеб гурищ тушбабазул мурад тӀубай, къапӀа-къапӀарал, бихьинал, берцинал гӀолохъаби цо бакӀалде ракӀаризеги ракӀарун гъол тӀепи гурищ дозул мурад? Гьагъазул мурад тӀубаялъе нилъер кӀалдихъа рагӀи бахъулел мунапикъзаби руго гъол. Нилъеца цинги гьеб биччаларо, киданиги биччачӀо, биччазеги гьечӀо. ХӀинкъун гуро 99-й годалъ муфтияс военный формаги ретӀун, цинги бандподпольеялде передовойги чӀун, цинги гьаб жо жигьадги гуро, гьаб жо фитнаги буго, кканани нилъ дандечӀеги гьабила, нилъеца динги ватӀанги биччиларин абун гъова цеве вахъарав. ХӀинкъунищха гъос формаги ретӀун гъова цеве вахъарав? Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги. Бугеб нигӀмат Аллагьас нилъее кьураб, къимат гьабизе, шукру гьабизе тавфикъ кьеги. ГьечӀонани нилъ гьаб нигӀматалда толаро, Аллагьас нахъе босун нилъехъа гьаб. Гьал ресалги толаро. СултӀанат ГӀуманалда вукӀан дун, почти лъагӀелгӀанаб заманалъ. Исламский хӀукумат, имамзаби гьадинал машгитазул тӀубараб хӀукуматалда гъозухъе кӀиго чияс хъвазеги хъван битӀула вагӀза, хӀарф тӀаде жубазе я тӀаса бахъизе гъозул ихтияр букӀунаро, гьабунани жанирги лъола. Гьебищ бугеб нилъер Дагъистаналда? КӀиабилеб хутӀбаялда 3 минуталъ султӀан веццула гъоз, щибаб рузманалда. Гьедин султӀан веццизейищ тӀамулел ругел нилъер имамзаби? Бокьарав имамас бокьараб жамагӀаталъе маслахӀат бихьун вагӀза гьабуларищ вас бокьараб росулъ, бокьараб машгиталда? Киб бугеб гьединаб свобода? Макка-Мадинаялдасин гьечӀо гьеб. Гьенибги диктовка гьабун гурого гьабуларо вагӀзаги насихӀатги. Нужер лъан букӀине, гӀолохъаби. Гьагъаб пихъалъ цӀураб гъветӀ, нилъеда речӀчӀулел тӀилав, речӀчӀулел чагӀи анцӀ-анцӀ суналъ хӀалихьатал гӀалимзаби, гъов цо флешкабиги ритӀун, цинги цо гьоркьол чагӀи чӀвалеб заманалъ такъиябиги рахъун къватӀаба хьвадулел рукӀарал хӀалихьатал гӀалимзаби, цо-цоялха гӀалимзабин гьезда абизе бегьуларо, мунапикъзаби, жакъа нахъе гьебги ретӀун, кутакалда умматалъул ургъел гьабулеб, хвел гьабулел чагӀи. Гьединал чагӀазул мацӀалдаса цӀунегила абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьезул къоралда гъоркь ккечӀого рукӀине жамагӀатги имамги кквейила абулеб буго аварагас Бухарияс бицараб хӀадисалда. Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.